Quran jih, nyang wali peugah adalah mereka nyan nyang tacok. Karena nyang ka beda jameun. Nyoe harôh lôn sampaikan, syedara-syedara lôn, bansa lôn sigom donya. Ye, contoh lagèe Palestina bunoe. Tah bukti ka jidukung oleh negara. Ye, Rusia dukung, Cina dukung, nyang nanggroe Yahud, nyang nanggroe peue kan, PKI kan. Nak apa kan? Jidukung. Nyan ban hana meucéh karena nyang saboh agama. Karena itu hana bentuk, hana bangun kebencian. Malah mungkin nyang saboh agama droe, lagèe Arab, hana dukung. Tapi rot likot dukung tu. Nyan ban diciptakan pengaruh simpatisan bangsa dunia. Rakyat Indonesia demo dukung Palestina. Rakyat Australia dukung. Rakyat mandum seluruh dunia dukung. Di po Aceh pat. Pat kalau igoe ilmu prang ka habéh ureueng. Saboh rakyat hana dukung jeuet-jeuet wilayah. Karena hana tamita simpatisan. Itu kebencian leubeh na tanom. Pane ya ilham ya dukung dia. Maté, maté. Lawan lom, gitu. Lawan lom. Nyan ikeu ikeu. Kenapa? Musoh nyoe, musoh jih. Nyan Jawa musoh indatu dia. Nyan musoh nyata dia. Oh, pane ikeu ya bela dia lagi. Tapi musoh. Nyan kafé Pancasila. Ikeu Indonesia ureueng secara Asia Tenggara dianggap Indonesia adalah saboh negara Islam terkuat ureueng. Asia Tenggara. Dianggap Indonesia adalah salah saboh nanggroe terkuat ureueng. Jak dia negara pura-pura. Kafé Pancasila. Keupeue meunan dia tapeugah sang-sang cit Islam milék ureueng Aceh tok. Igoe hanjeuet tapeugét lé Islam, ka tacok geutanyoe. Soe-soe cok Islam hanjeuet cok selain ureueng Aceh. Kon brat ilham. Nyang ka taadili geutanyoe, nyan teungku ulama nyan cit kon lé ulama. Nyan dah cit teungku Pancasila, ka geutanyoe posisi Tuhan. Sang-sang Tuhan-Tuhan ka tamonopoli, beutacok geutanyoe sidroe. Tok Tuhan ureueng Aceh sang Allah nyan. Hanjeuet lé keu Allah gob. Na ilham dia. Brat that ilham tu. Bak meuheuet mereka sampai sesat bak tajak buet. Nyoe peureulèe lôn peutrang. Nyoe peureulèe lôn peutrang. Syedara-syedara lôn. Di Palestina. Kiban di Palestina. Didukung oleh mandum nanggroe, dikirim senjata, rudal dikirim. Dia pupo rot ateueh dikirim. Ngon kapai seulam dikirim. Tinggai peugöt rombongan itu cok, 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 yo. Hana jak pinta lé aneuk beudé nyang ubit-ubit nyan teungku. Peuluncur dipeugöt keudroe idum. Kana pabrik gob. Geutanyoe sineuk aneuk beudé tamita. Maté lé ureueng lhèe droe likot. Nyan model tak muprang. Kon teuh apoh droe nyan, tapajoh pisang putik lam glé. Hana lé model igoe muprang ngon susu, dia daging dihidang. Kon model-model lawan Beulanda jameun ka abéh masa teungku. Peue tapeusalah ata masa, hana tapeusalah. Sabe-sabe hana tapeusalah ata awak, itu memang mungkin cara wali pike geuh nyan. Wali kan manusia biasa cit. Geupike kan ka beutôi that. Ternyata watèe geujalankan hana lagèe nyan. Kiban keuneuk peugöt teuma? Ka hanjeuet tapeusalah wali. Nyoe nyang peureulèe peutrang. Jadi meunan teungku MDA kan. Jadi nyoe nyang lôn kuatkan sabe. Arti jih bèk tapeugah na idukung oleh negara laén. Indikasi hana idukung, rakyat dunia pun hana ipeubeudôh bendera bela Aceh. Hana. Medan hana ipeubeuet bendera lawan, bela Aceh, hana. Pakon? Karena itu benci, benci keu Batak, benci keu Padang. Habéh ureueng tabenci. Pane jak bela nyan? Karena itu bangsa hebat, superior kompleks. Bak peugah kon ka beutôi that. Superior deh hai. Ya kan? Superior. Sang-sang ka beutôi that. Meutoh göt that bahasa Inggris nyan. Nyang meunan-meunan nyan. Keugalak-galak. Lucu that, bro. Hai, MDA Studio Game. Thank you, MDA. Nyan meunyoe ka jeuet ék, nyan ka jeuet ék inoe. Meunyoe ka peureulèe ék, ka jeuet ék nyoe. Jadi, hai Dakhim, weueh teuh. Kon, nyoe peue, Timor Link lah nyoe. Peureulèe kulakèe izin bak MD. Peue, tapék ureueng MD. Daripada putôh haba lôn teuh, taék ureueng, putôh haba. Aji tuléh, bèk, mungken bèk atau yas. Aci peugah lé sigoe, Teumurleng, kai lakée ié. Aci kheun Ab, MD Astur. Teumurleng Hakim. Kheun Teumurleng. Beda, ya, inoe MD dulu. Lanjutkan. Ya, Teumurleng, beda. Hai nyoe memang penonton tu até lôn peugah haba, 150 lé tu. Ku meunan kupeuék ureuëng tu meunan prup itu. Karena waktu-waktu watée kan hana berkembang ji. Lanjutkan Pak Pres. Ya, ngon awai. Ya lagée nyan, lanjutkan ilée berarti. Jadi lôn peutrang laju ilée, bék na ipeugah, bék peugah-peugah hana negara nyang dukong, nyan ureuëng ka leupah dum luwa nanggroe kon ka na idukong hai Teungku. Nyang ka tapoh ureuëng dum. Tapoh ureuëng dum dipeuseulamat, bék sampai habéh maté di UNHCR, kon ka na idukong. Nyan bideueng UNHCR nyan. Nyan bideueng awaknyan, ka na tapoh ureuëng dum, bék tamah le ipeuseulamat nyang ka ék gésé-gésé nyan. Nyang ka ék plueng dari nanggroe konflik, kon ka na idukong. Nyan memang program donya nyan. Program donya nyan. Bék neupeugah, kon ka na nyan upaya geutanyoe. Upat. Cuman taaplikasikan kheun untuk refuji kheun. Refuji nyan kon lagée ureuëng peurahô, ureuëng lari plueng untuk peuseulamat nyawöng kheun. Makai kheun refuji kheun. Bék hana, bék keugalak-galak. Ha? Nyang lagée Rohingya. Nyang beutôi, lagée Rohingya. Nyang ka na UNHCR ipeuseulamat, ipadai poh maté di. Nyang ka seulamat, berarti ka seulamat, ipeuseulamat. Nyan memang tugaih donya. UNHCR ikheun. Meunan cit ureuëng Aceh. Habéh peukosa dum, nyang hana ék plueng, ka habéh. Geumah dum. Nyang ék plueng, ka raseuki. Nyan kheun ditampung oleh UNHCR. Jadi beumuphom jih, bék nyan kon ka idukong, meunyoe hana wali peugöt. Hai, beutôi ka na wali peugöt idéh prang, keureubeuen ureuëng, maka meuplueng-plueng raseuki nyang plueng. Nyoe peue tapeusalah wali? Lôn hana kupeusalah wali, kuasa sabe. Hana kupeusalah wali, bék neupréming lôn kupeusalah wali. Kukaji, kukaji berarti ukeue bék lé tapeugöt meunan. Bék mita musoh mita apoh lôn lom. Ka seb 150 droe bék na tamah peuleusa lôn lom. Ka 150 hana soe teunjaweueb. Bék na tamah lôn lom. Lôn kupeugah demi keuseulamatan bansa ukeue. Meunyoe tapeugöt ukeue lom, bék lé lagée ka u likot. Memang jameun ka beda. Ilôn nyan kupeugah tok. Nyan kupeugah. Cara lôn peugah, kupeukong. Bék sampai hana tamu-tamu lam ulée. Ha? Bék baca lé buku, kajian lé. Nyoe pat bukti lé. Oh, bukti. Bukti hana idukong lé negara. Nyan bukti. Udah pulang? Udah. Oh, nggak nginap? Enggak. Oh, ya dah. Ya, dimulai. Jadi, nyoe paih lôn peutrang. Kon hanjeuet tapeugöt peujuangan, peugöt peusiapan ilée. Bék jak uji coba, bék eksperimen kheun. Bék jak uji peue kheun, jak coba-coba gob. Bék jak tes peue kheun, peue kheun, jak coba peue kheun. Uji coba, bék taeksperimen. Sayang, igob maté biet-biet. Bak ureuëng-ureuëng gampông até tapeugah teuka galak that. Pangasa ka tak palih. Ya, saya hanjeuet deungoe sagai. Kon nyang tapeugah direspon. Ya, tanyong aneuk tu. Ka brat ilham tu. Dah pai-pai. Peue nyang ka meuganggu lom-lom bak peugah? Peue peugah unoe? Ha, uji, bék eksperimen lah. Ka sayang du rakyat. Inoe meunyoe tapeugöt prang lom, peugöt peusiapan lé. Beutapeucuntoh nyoe lagée Palestina. Palestina. Kiban jipeugöt peusiapan, jigob hana pri-pri jimuprang ju, tapi peue kheun pasokan seunjata hana payah mita aneuk beudé sineuk sapat. Ngon kontainer jikirém. Nyang kirém neugara beudaulat. Lagée Rusia, Turki, Iran, pham-phum jikirém. Ka lagée peugöt gudang inan. Nyan ban jeuet tamuprang lom. Kon kupeusalah ata likot. Lôn keuluwarga wali cit bék kapeugah lôn kuhina wali ka, beujeuet bahan kateunak kée. Duh. Huh? Hana, nyan Dokto Jeuni keuluwarga cit lôn. Hana mungken kuhina. Cuman kukaji bék lé meuulang ata lagée awai. Ata lagée awai bék tapraktek inoe, maksud lôn. Nyoe ata awai cit ka peue keuneuk balah ma jikabeh keureubeuen ureuëng. Peue keuneuk peugah bék keuneuk henti cit ka meurhenti. Ha, watée kée di Australia kuyue beurhenti hana soe piôh. Na kupeugah kuyue piôh keudeh. Geupeugah di aula di Teungku Muhammad Usman Lafé, peue tapeugah? Tapiôh gob prang. Soe tanjok tu? Ha, jeuet, jeuet, jeuet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, ka jeuet. Berarti ka mulai ék. Ék yue keunoe. Sibak agam Abu Ceki, na seumangat, bék na pike nyang gawat, tapi nyang keu-keu na bu dah. Ya. Soe lakée ék lom, nyoe ka ék, ka jeuet ék mandum deh. Nanti ka piôh lôn, tinggai tanyong. Jadi kupeugah lom, bacut treuk, bahwa meunyoe peureulée talawan neugara lom, nyoe hana lé meutulông kreh Teungku. Bék keu galak-galak mantong jeuet. Uroe nyoe hana lé nyang meutulông kreh lawan neugara. Nyan teumasok si Pang Hasan, teumasok Muzakir Manaf. Hana ilawan lé awaknyan. Karena pakon? Wali hana lé lawan neugara. Kiban yak tajo-tajo yak awaknyan tu. Ya kan? Hana tajo-tajo lé. Wali Teungku Hasan di Tiro hana lé program lawan neugara. Kiban awaknyan di lawan neugara. Sedangkan tokoh revolusioner mantong ka siap hana lé lawan neugara. Baru kusadar inoe hai Pang Hasan, lalu kusadar di awai kée jeuet bupati. Awai kée jeuet gubernur. Raseuki awaknyan. Di awaknyan jahat, jadi meudua bék lé ureuëng sadar. Icok awaknyan mandum. Hah? Alah meuawai sadar droe aku. Awai droe jeuet gubernur. Hana tateupeue, ha, ubera rumoh ida peugah di ateueh Muzakir Manaf ida peugah rumoh. Nyan awai tateupeue dia. Ha? Teulat that sadar. Si Pang Hasan memang jih ka dipeusadar kée, han kutem sadar. Bak, tak hék bak tabuka sadar nyan. 2024 sadar. Ci bayangkan dari thon 78 udeb lam lumpoe leubeh. Ha? Ci bayangkan, treb that. Ma nyoe la, ka gleh ulée, até ka beudôh ke, ka gleh. Mangat keudeh. Frui ulée teuh. Nyoe kupeugah bak ureuëng droeneuh. Maka iteunak kée Pang Hasan habéh-habésan. Rupanya tujuan jih göt rupanya. Ijih aneuk miet, beuh, awai kée sadar, pakon ureuëng tuha nyoe hana sadar-sadar. Mungken meunan lah ulée jih. Pajan sadar kée Pang Hasan 2024. Göt that teulat. Alah meungawai sadar, oh ma eu, kée deh na kukeubah harta, beutôi hana pih habéh lheueh. Nyoe até ka habéh lheueh sadar. Cit ka lagée, iban teupeugah man. Raseuki awak droe. Raseuki awak droe. Cuma bak meunan, nanti até na raseuki meunan koi bagi teuh wajib diam-diam. Nyoe pih dicok keudroe maséng-maséng. Lam deh kon kiban cara, hai ureuëng tuha, pat cok jatah bacut, han sadar-sadar. Kon meunan, nyoe hana sadar iteunak tok. Iteunak tok dua beusadar. Rupanya sadar. Man sadar keudroe até ka habéh lheueh. Ma, bak 2010. Nyan keuh ka beureh Pang Hasan. Nyan keuh meuka setuju Pang Hasan MDA ka beureutoh nyaréng lom. Tapi kembali lagi esok. Nyan luar biasa. Nyan meunan kupeugah. Jadi nyoe ulang lom, bék yak priming-priming kée satu jih. Ho nang kudu, jih iteunak kée. Ho nang kujak. Hana kudukung Muzakir Manaf iteunak. Watée kudukung Muzakir Manaf iteunak ku. Lheueh peue mangat-mangat that iteunak kée jih. Aci Pang Hasan, aci ka bela kée, sia jeuet ngon si Atok hai kalawan. Kalau ka bela sia, pui ka Atok, ho nang geujak Teungku Chiki ka teunak. Urosan lé. Watée mupok i Malaysia, hai Pang Hasan, ijaga kée. Ikawai, hana teupeh ngon angén. Nyan habéh kupike. Nyan habéh kupike. Até bak YouTube, bak TikTok, iteunak habéh hana rupa. Troh bak aneuk teulahé teunak. Nyan droe kuhireuen that. Ho Pang Hasan, kiban meunurot droe, peue maksud jih Pang Hasan? Udah nyang baru, pakon lé jih meunan lôn? Pakon watée muphom, ngon angén hana teupeh, ijaga droe ku. Ho Pang Hasan, watée that. Nyoe dua ada diskusi, bideungoe di sisi nyan. Ilôn sapeue dan kukheun keu jih. Nyang lucu, watée lôn kulawan Muzakir Manaf pih teunak. Nyan habéh gawat. Peue lé, nyoe na impian, nyoe peungawal droe, peungawal teutap. Kiban impian? Peue maksud impian? Si Atok nyang tok jih tok nyang teunak-teunak kée sidroe. Peue maksud biar Aceh-Aceh ka jauh sigoe tapping. Peue maksud lé? Sampai ho nang kujak, iseutôt itu nak hana pre-pre. Hana teudoh deungoe itu nak. Nyan lagu habéh pike. Pai watèe meurumpok lôn lillahi taala kupeugah, hana meusulet. Hanjeuet teupeh angén. Kupajoh bu jaga. Gaji kadang hana neujok. Kupajoh bu jaga. Meunan ukuran. Nyang beugöt tuleueng nyoe. Nyan bèk that neujieb ié éh nyoe. Nyan ban troh jaga. Pakon watèe ka bak ateueh ka upok jarak jiôh, hana pri-pri teunak. Nyan ilôn habéh pike. Keunapeue ka na itu peue lôn kupeumeu'ah. Nyan nyang lheueh keu jih. Beurangkasoe awai kupeumeu'ah. Isinan mungken jih cok keuseumpatan. Kon dilap. Ho ka peungasan. Keunoe sa. Ika pi hang, ya teusisa-sisa, ka jok keunoe bacut. Deungoe tamita laén. Ha, nyoe ka jeuet ék, nyoe ka hék kupeugah. Ka jeuet, enteuk tatamah lom. Ka jeuet ék, nyoe ka beutôi-beutôi jeuet ék sang. Nyoe ka beutôi jeuet ék, ya, nyoe ka beutôi jeuet ék. Ék yu. Teungku Ibrahim. Ipai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sidroe-droe. Ah, beutôi, sidroe-droe. Keunoe sidroe-droe, hana leubeh-leubeh. Ha. Dan datang ni. Suara mungkin mana berada embus. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Pede nyoe Ibrahim nyoe hana paih, tapeuteun. Kon nyang peureulèe buka. Tapeuteun lom. Ha, jadi, sidroe hana beres peuteun di, teupek lagi. Jikiban rot timur eleng. Peue? Diskusi bupai. Bèk na tanyong. Betul, betul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lôn pun meunyoe, peue nan jih penyimak tetap Pak Presiden dari jameun keu jameun kan. Jadi, baik masa Pak Presiden peugah keu MM masa nyan kan, sampai keu 02, 01, dan sampai uroe nyoe, lôn simak. Jadi, peue nyang tuan sampaikan nyan Pak Presiden, logika selaku geutanyoe ureueng nyang menyaksikan konflik baroe nyan kan. Ya. Jadi, peue nyang tuan peugah nyan hana nyang bertentangan. Hai meunyoe tanyoe seumiké. Beutôi-beutôi seumiké kan, jujur tanyoe seumiké. Nyang positif. Tetapi meunyoe geutanyoe memang dengan kebencian dan dengan doktrin nyan hana meurumpok kebenaran nyang dari tuan peugah nyan Pak Presiden. Jadi sepakat kan? Ha, nyan nilai Pak Presiden. Ka beres, nyan ka jeuet aman lé ateueh. Kon berarti harôh beusaban lagèe lôn peugah. Nyang penting nyang kureueng cocok jeuet neupeusampoe lé droe, oh, meunyoe meunurot lôn meunan baru jih akan berkembang diskusi nyan. Lôn jelaskan lom nyang leubeh kuat lom. Ha, nyan jih cara diskusi. Tapi meunyoe kira memang meunurot droe ka beutôi, ya hana mungken na hue keunoe hue keudeh. Tinggai penguatan neukheun. Ha, lanjut nyang laén lom. Ék keunoe nyang laén, sidroe-droe, sidroe-droe. Lheueh nyan beutôi, Pak Presiden. Watèe tasimak, seubeuna jih Pak Presiden bukan menjelekkan wali, kon, hana mungkin. Tetapi memang perjuangan nyan ka berakhir 'et nan. Dan bèk sampai hal-hal nyang korban barosa nyan terulang kembali ukeue. Kon geutanyoe anti kepada perjuangan. Bahkan di dalam lubuk hati yang paling dalam, Aceh wajib merdeka. Tetapi kiban cara merdeka yang lebih cocok menurut jameun nyoe kan, dan bèk le korban. Ha, lagèe Pak Presiden peugah bunoe, kita boleh bereksperimen, tetapi tolong bahan eksperimennya jangan masyarakat, jangan korbankan. Meunan, Pak Presiden. Ya. Ya, nyan lagak nyan, penguatan, peue nyang lôn peugah berarti neupeukuat göt. Kiban di Kanong, sidroe peue nyang ka tanggapi, peue ata masalah siatuk, soe ka hadapi. Ji nyang lôn sebut nyan jeuet tanggapi hana meudaleh. Gèt Pak Pres, assalamualaikum keu mandum nyang na inoe dan di luwa. Meunyoe bak lôn Pak Pres lagèe lôn peugah bunoe, sang meunurot lôn kan. Inoe nyang na peugah-peugah merdeka teuk nyang keu ureueng nyang deuk-deuk Pak Pres. Rasa ilôn meunyoe ureueng ka droe-droe ka beu-oi, bèk peugah kadang-kadang meudeungoe beu-oi. Enggak ju. Nah, kupeurati ku inoe dum ureueng-ureueng inoe bah. Nambah laju. Meutapeugah merdeka beungèh ladôm nyang ureueng ka na péng laju. Yo, takot abéh péng jih, meuyamban na. Takot tacok péng jih. Nyang keu lagèe kamoe nyang deuk-deuk nyoe, sabé peugah merdeka. Enggak ju. Meunan lé Pak Pres. Luar biasa. Saboh sisi, memang meunan, biasa pengangguran, ureueng hana lé inong, ya kan? Ureueng istri lé inong, nyan mantong peugah-peugah merdeka, bah han teungeut. Ureueng hana teungeut. Hai udeuek pruet pih han teungeut. Nyan peugah merdeka cit memang. Jadi nyan memang lagèe nyan. Kenapa kon? Karena memang konsep perjuangan Aceh Merdeka lawan Indonesia hana mampu, Teungku. Karena di gob, kalau peugah bunoe, dipeubaréh tokoh dari Medan sampai keunoe u Banda Aceh peunoh beujalan. Nyan tokoh gob, nyan tokoh bidang tokoh. Nyan ipeubaréh teuntra, hana apa peuduek. Ipeubaréh. Jai that gob. Dipeubaréh peunoh lom. Lé nyan alat jih leungkap. Lé nyan péng bak jih mandum. Lé nyan birokrasi ata jih mandum. Hana mungken tak lawan deungon pura-pura. Lawan jih harôh beutôi-beutôi. Lawan beutôi-beutôi artinya beuna sokongan internasional lagèe. Lôn peucontoh lagèe Palestina. Meunyoe baroe kon lagèe lawan pura-pura, maté gob biet-biet. Karena nyang le maté rakyat masalah jih. Teuntra plueng lé, tung, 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 plueng lé. Gesé keunoe, gesé keudéh. Rakyat hana meuho tajok.